Ibá Ar Vision News. Aijja 5 tarík Disembor 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E macór 3 tarík hazuinna 5 bazi 45 minitot Fattorkilla Pibaran faratti bot ekkán Pokto Sandama farat zaibolla neille. Bot yíanot pasinjar Rohingya 16 zon edde serang dui zon accíl, ere Rohingya fuain sair zon, dhoóñr morot edde miyalafua 14 zon accíl. Bot yíanoré Tegum Mog farar hañsé toiyari gorí soñi gorí táikke dé ektorfiya fosón Mog hodúne dhoóñr bot ekkán loi raitor 11 baze duc mari dufai diyé. Buthot accíl dé inti 10 zon Poktor gañrator fulice dóri bon gorí raikké, baki ancto zonottí dhoó Mubarek Begomoré 4 taríkor din beinna 7 baze ekká Fosimor Semra farar Balussorot mora faiyé. Buthot accíl dé serang udda loi 18 zon, iín óiye dé Abdul Wahid, bafor nam Habi, 25 bosór, Mustafiz, bafor nam Bocor, 50 bosór, Jamal, bafor nam Usman, 25 bosór, Johar, bafor nam Bodu, 22 bosór, Shoila, bafor nam Nur Muhammad, 20 bosór, ítara Bancfarar, Saiful Islam, bafor nam Sirajul Islam, 20 bosór, Husnara, bafor nam Kamal, 35 bosór, Madu, bafor nam Muhammad Nur, 12 bosór, Bacca, bafor nam Muhammad Nur, 10 bosór, Rohimullah, bafor nam Muhammad Nur, 8 bosór, Shobu, bafor nam Muhammad Nur, 6 bosór, Habi, bafor nam Jalu, 22 bosór, Muhammad Shah, bafor nam Robi, 25 bosór, Mubarek Begom hoóde Doli, bafor nam Muhammad Hosin, 35 bosór, zibá intekal óiye, ítara bekkún Pibaran farar. Abdul Salam, bafor nam Muhammad Goni, 23 bosór, Shafuddin, bafor nam Mimong, hoóde Kecua Ali, 20 bosór, Abdur Rashid, bafor nam Abu Talib, 45 bosór, zibá serang, Abul Kalam, bafor nam Muhammad Toiyub, 35 bosór, ibáyo serang. Ítara dunuzon Lamba Cóoror, Shafuddin Uliyangor, Abdul Salam Kumfarar. Bormar mazé dhola kard dóijje dé ítararé decóitta kard bodoliyéne don saá buli Butidongor parliament member U Shwe Maung e hoiyé. Ehón Bormar siyasi halot bodoli insaniyotor inti decóittar hók furafuri dibar hók boinné dé iín saf saf gorí dahá zadde cada kard dóijje dé ítararé decóitta gulabi kard niyalai don saá buli hoiyé dé. Cada kard dóijje dé ítararé gulabi decóitta kard dibálla thaim óiye ar zoruri óiye, zodi endilla nogoillé kisim kisim fozzat ókkol gorédde ítara gorát táibo buli yó hoiyé. Cada kard dóijje dé ítara 1947 lóti 2013 foijjonto faiyé dé siyasi azadi inti sailé yó furafuri faiyé. Ehón soledde niyom kanun mozin buthor mazé but dibar ijazot asé buli U Shwe Maung e hoiyé. Cada kard dóijje dé ítara but di fare dé iín ar parti banai fare dé iín razi nái dé hodún manúic ó asé buli yó hoiyé. RNDP partir torfótti koumi parliament nomainda Doktor Emong e cada kard dóijje dé ítararé siyasi parti banaibar edde but dibar ijazot nodibálla parliament or niyom kanun ekkán tuli diyé, yíanor babote inkar goijjé dé yó asé ar yían gollot ó. Koumi parliament or mazé koumi nomainda ókkol cada kardor babote buzá gollot óiye dé ki buli hoilé, cada kard dóriya mute Arkanor mazé asé dé no, fura raijjor mazé asé. Ehónor niyom kanun mozin cada kard, gulabi kard, decóitta kard dóijje dé ítara bekkúnottí but dibar hók asé. 2002-or buthor mazé cada kard niyalai diyé buli hodúne ilzam lagaiyé, U Shwe Maung e iín gollot buli hoi inkar goijjé. Renggung Allungot asé dé Arkanor fozzá takid goríyar komicone ítarar hañsarir mazé Mogor soddar ókkol edde Musolmanor soddar ókkol loi sira sira gorí dola ói Arkanot duwá koumor mazé cánti gorí keéngorí táki faribóu dé yíanor mocuwara maiggé. Ére Rohingya hoóde lofzó estemal gorí dimand gorédde iín nogoríbar babote hotá soillé buli ére házir accíl dé tojrubakar siyasotdan U Tabeng e hoiyé. Rohingya lofzó estemal nogoillé mamela hom óibo, fozzat ó hótom óibo, fozzat hótom ói fán goró buli hoói Mogor torfótti mocuwara diyé. Ar Arkanot insáfor bolbola aníbolla edde hefazoti intezam barái dibolla yó Mogor torfótti hoiyé. Boiçókor mazé Arkan Fozza Takid Commission Secretary Doctor Kyaw Hing Hlaing, member Doctor Yin Yin Nwe, Amerikar torfótti Bormar embassy Derek Mitchell, UN Secretary Generalor hás nomainda Vijay Nambiar, Mogor nomainda, Keme Musolmanor nomainda, ar Aikkafor murubbi hodún edde Musolmanor soddar hodún ó házir óiye. Ar U Kyaw Min hoóde Ustad Anwar, Britishor embassy, Malaysiar embassy ar Indonesiar embassy edde Immigration Departmentor director yó házir óiye. Iín óiye de Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.